السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شير ايكونوميست، مرحبا بكم في هذه الحلقة ديال اليوم. دونك غادي نكملو داكشي اللي بدينا. لاحظتوا بان راه جيسي توجور دو لونسي لو تيتر او نيفو دو شاك لايف. هاد الحلقة ديال اليوم فهي تتمة ديال الحلقة اللي كنا بدينا فيها لي ميزور تاريفير اي نون تاريفير، ووقفنا في troisième mesure ديال les restrictions monétaires des généraux à travers la dévaluation. Donc, je vais faire un petit rappel et par la suite, on va continuer le cours. On va dire, Inch'Allah, les théories de libre-échange parce qu'on a déjà expliqué les théories qui sont relatives. Le protectionnisme, Frédéric List, le protectionnisme éducateur, oui, ou pas, le mercantilisme. Maintenant, nous allons continuer ce que nous avons commencé. Déjà, on a les mesures tarifaires à travers les subventions à l'exportation ainsi que la partie qui est relative aux droits de douane. Maintenant, on va continuer ce que nous avons commencé. On a déjà les mesures non tarifaires et les ensemble. C'était. Alors, oui, les mesures non tarifaires, on a les quotas. Ou on a les prohibitions, je pense. On a les prohibitions, on a les quotas. Et on a commencé. Le protectionnisme monétaire. On a fait une ouverture sur les régimes, si je me rappelle, sur les régimes. Les régimes, les régimes de change. وقلت لكم الفرق ما بين الريجيم فيكس وهذا الريجيم فلوتون. وبار لا سويت حطينا شنو هما لي ديفينيسيون ديال ان ريجيم فيكس وفلوتون. شنو لا ديفيرونس انتر l'appréciation, la dépréciation, la dévaluation et l'appréciation. D'abord, on va les utiliser pour le protectionnisme monétaire. غادي نحاولوا يعني بالنسبه للناس اللي ما عارفينيش علاش كندوي ديجا شفت معكم هاد لابارتي واحد لو لايف قبل من هذا. D'abord on va continuer le cours ديالنا. Mais bien sûr avant de continuer je vais attendre 3 minutes مما جاو les élèves ونتوكلوا على الله. Merci. Donc n'oubliez pas de partager avec vos amis. فين غادي تلقى soit sur YouTube في la chaîne officielle ديال امين نصر الله، ولا غتهبط واحد شويه لتحت، ولا تدخل على الهاشتاغ باك ايكو 2020 غتورك على الهاشتاغ باك ايكو 2020 غيتجبد لك كاع لا بارتي اللي درنا في هاد لي فيديو دي زيبيزود. Donc on va attendre un peu et on commence. Très bien. Donc, si vous vous rappelez, déjà je suis معكم la distinction entre l'appréciation et la dépréciation. Alors, bien sûr, c'est en termes de régime de change. Alors, quand on parle de l'appréciation du dirham par rapport à une monnaie étrangère, c'est-à-dire que la valeur du dirham a augmenté par rapport à une devise. Ça, c'est l'appréciation. Quand on parle de la dépréciation, c'est-à-dire qu'il va y avoir la dépréciation, c'est la baisse de la valeur du dirham par rapport à une devise. Supposons que 1 euro est égal 10 dirhams. Alors, quand le dirham va s'apprécier, c'est-à-dire que 1 euro, ça va nous donner par exemple 9 dirhams. Et quand ملي غادي القيمة ديال الدرهم غادي تهبط غيولي 1 euro كيساوي par exemple 11 درهم. Alors ce n'est pas une contradiction هنايا. ملي طلعت القيمة ديال الدرهم ولا 1 euro ديال 9 دراهم. Il faut donner moins de dirhams خصنا نعطيو غير شوية ديال الدراهم باش ناخدو 1 seul euro. ملي غتهبط القيمة ديال الدرهم خصنا نعطيو بزاف ديال الدراهم باش يلاه ناخدو 1 euro. Alors ici on parle d'une dépréciation et ici on parle d'une appréciation. Très bien. Maintenant, علاش جبدنا l'appréciation la dépréciation في la partie des échanges extérieurs. وهنا فين خصك تركز معايا. Alors هنا ملي كتهبط القيمة ديال الدرهم
القيمه ديال الدرهم ملي كتهبط عندها واحد الابعاد اللي هي ايجابيه وعندها ابعاد سلبيه. نشوفوا حنا الايجابيات بارابور لي زامبورطاسيون. غادي تخيلوا معنا باننا حنا كنشريو واحد المنتوج ا من فرنسا. الوغ واحد لو برودوي سميتو لو برودوي ا. هاد لو برودوي ا هذا باغ اكزومبل il coûte 1 euro. دونك ملي غادي نجيبو حنايا هاد لو برودوي هذا للمغرب، داكوغ، هاد لو برودوي هذا غادي نصيفطوه للمغرب، اوتوماتيكمون حنا اون سوبوز كو ما كاين لا لي فري دوان لا والو، حنا سي جوست ايسي بور اكسبليكي. الوغ او ديبي كانت 1 اورو كتساوي 10 ديال الدراهم، داكوغ. ملي وقعت اون ديبريسياسيون ديال لو ديرام، سيتادير هبطات لا فالور ديال الدرهم، غيولي ريغاردي ايسي، غيولي هاد لو برودوي هذا اللي كنا كناخذ كيدخل للمغرب ب 10 ديال الدراهم، ملي غتهبط القيمه ديال الدرهم بارابور الاورو غيولي 1 اورو ديال 11 درهم. يعني هذا المنتوج هذا ملي غادي يوصل دون اون بيريود دو ديبريسياسيون ما غيكونش غيوصلنا ب 10 دراهم، غيوصلنا ب 11 درهم. دونك شنو هما العواقب ديال هاد لا سيتوياسيون؟ حنا ملي كنا كناخذوا هاد البرودوي من فرنسا دون اون بيريود اللي ما كانتش لا ديبريسياسيون، اللي ما كانتش القيمه ديال الدرهم هكا، كنا كناخذوه 1 اورو ديال 10 دراهم. حنا ملي كنشريو ب 10 دراهم، ولكن ملي غتوقع اون ديبريسياسيون غتهبط القيمه ديال الدرهم، هاد المنتوج ملي غيدخل التراب الوطني غيولي يدير 11 درهم. سا فا كوتي بلو شير. دونك حنا كوميتون دي ميناج ماروكان ملي غيوصلنا واحد المنتوج دون اون بيريود دو ديبريسياسيون غيولي اوتوماتيكمون ملي غيوصل للمغرب غيولي كي il va coûter plus cher parce que dans une période de dépréciation غيولي 1 euro ديال 11 درهم non pas 10 درهم. automatiquement les ménages غادي يقولوا puisque هذا البرودوي غيولي plus cher, ça va impacter notre pouvoir d'achat, on va pas l'acheter théoriquement parlant. Donc fait le sens هذا il a une dépréciation ديال الدرهم par rapport à une devise, le produit étranger ملي غيدخل للمغرب ça va coûter plus cher et les ménages ne vont pas acheter. Et à ce niveau-là, c'est ça l'objectif. Donc il a où le produit étranger plus cher. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que les entreprises, يعني هادشي كيعني بان الشركات المغربيه اللي كيجيبوا المنتوجات من على برا ما غيبقاوش يجيبوهم لان المنتوج غيولي يتقام عليهم غالي يدخلوه للمغرب. Automatiquement cette situation va nous conduire à la baisse des importations des biens et les services. وإلا هبطوا les importations et c'est l'objectif, إلا هبطوا les importations غيقدر نكونوا عندنا tout simplement un équilibre de la commercial. Bon, ما غيكونش عندنا ان équilibre ملي كاين غادي يهبط لو ديفيسيت كوميرسيال. Et c'est ça l'objectif. Donc dans une période de dépréciation ملي كتهبط القيمه ديال الدرهم par rapport à une devise, le produit étranger ملي غادي نجيبوه ça va nous coûter plus cher parce qu'il faut plus de dirhams pour payer 1 euro. Donc les entreprises ne vont plus les importer. Pourquoi? Parce que de produits غيولي plus cher les Marocains et comme ça on va diminuer les importations. Mais là pour les importations, alors كما قلت لكم هنا cette situation va nous conduire à réduire le déficit commercial. Alors, c'est ce que je suis en train d'expliquer. C'est grâce à la dépréciation de l'dirham par rapport à une devise que nous allons au moins réduire le déficit, déficit commercial. Et c'est l'objectif des autorités monétaires lorsqu'ils vont appliquer des restrictions par rapport à la dépréciation du dirham. Donc, la situation de la dépréciation, tout simplement, le produit millénaire à la barra, غيولي غالي لان 1 اورو كندير 10 دراهم، غيولي دابا 1 اورو دير 11 درهم. دونك حنا ملي غيوصلنا ب 11 درهم غيكون بلوس شير على لو فيت انه كان كيوصلنا ب 10 ديال الدراهم. Alors théoriquement parlant, cette situation va nous conduire à la baisse des importations. نديرو بنقص من المنتوجات الاجنبيه وغادي نحاولوا نستهلكوا المنتوجات الوطنيه، وهذا الهدف من لا ديبريسياسيون. Merci beaucoup, c'est Omar. Bonsoir. Donc, est-ce que c'est clair ou c'est pas clair? Si c'est clair, on passe à autre chose. Parce que tu as je pense que c'est clair, Yak. Oui, très bien. Donc, puisque c'est clair, on continue. Nous sommes en train de voir
les barrières non tarifaires qui peuvent être imposées par les autorités afin de limiter les importations. يعني شنو هما المعايير اللي كدير الدولة الإجراءات اللي تدير الدولة باش يمكن ليها تنقص من لي زامبورتاسيون وتطلع من لي زيكسبورتاسيون. علاش؟ لأن كل ما كان امبورتيو السلعة أكثر كندخلوها التراب الوطني كل ما هادشي كيساهم لينا في لا فويت ديال الدوفيز. تري بيان. Alors je continue. نمشيو لواحد une autre mesure qui est non tarifaire اللي كتسمى le contenu local des importations. Alors, nous avons le contenu local des importations, c'est-à-dire que ملي كيكون الدولة دايرة واحد الشراكة مع واحد البلاد، الدولة ديالنا دايرة شراكة مع واحد البلاد على أساس أن واحد المنتوجات معينة اللي غنستعملوها حنا داخل التراب الوطني، غادي نقولوا الشركات اللي كتجيب السلعة من على برا، إلا كنتو بغيتو تاخذوا هاد النوع ديال السلع غادي تاخذوهم من عند هاد البلاد اللي حنا درنا معاها اتفاقية. C'est-à-dire que le Maroc va signer une convention avec les États-Unis par exemple باش نديرو عندهم لامبورطاسيون ديال واحد لا ماتيير بروميير. دونك جميع الشركات اللي محتاجين ديك لا ماتيير بروميير كنقولوا لهم سيروا خذوا السلعه من عند لو بيي داكوي. Et cette situation va nous conduire à baisser les importations par rapport aux autres pays. Peut-être que les États-Unis atteignent un tarif qui est préférentiel. Et on parle du contenu local des importations, c'est-à-dire كنقولوا للشركات المعنيه بالامر هنا داخل التراب الوطني انها تجيب السلعه من عند البلدان اللي حنا مسينين معاهم شراكه باش يدخلوا ديك السلعه للمغرب اوليو باش نمشيو نجيبوهم من بلايص اخرين باسكو peut-être que ça va coûter plus cher à l'État en termes des sorties de devises. Donc c'est ce qu'on appelle le contenu local des importations. Et dernièrement, je vais vous donner la dernière mesure qui est non tarifaire, c'est accord d'autolimitation bilatéraux. Qu'est-ce qu'un accord bilatéral؟ اتفاقيه تجري بين دولتين على اساس انهم غادي يحبسوا العمليه ديال لي زامبورطاسيون اي ديال لي زيكسبورطاسيون. سيتادير كو البلاد ديالنا مع واحد البلد اخر كنتفقوا باش اننا نحبسوا العمليه ديال لامبورطاسيون ديال ليكسبورطاسيون. يا سو نيفو لا سي ان اكور يعني بالارضاء ديال الطرفين. سي ان اكور كي اي d'autolimitation. C'est là on va limiter, on va arrêter bilatéral, c'est-à-dire entre deux parties. À ce niveau-là, on a terminé toutes les mesures non tarifaires que je vous ai annoncées la dernière fois et on a continué aujourd'hui. داكشي اللي بدينا المره الاخرى رحنا كملناه اليوم في les mesures non tarifaires. Alors à ce niveau-là, هادو هما les mesures tarifaires et non tarifaires في الوطني كيقولوا لكم جبد لي à partir du document une mesure tarifaire ولا une mesure non tarifaire. Donc ولا كيقدر يعطيك tout simplement vrai ou faux كيقول لك واش هذه c'est une mesure tarifaire ولا c'est une mesure non tarifaire où tu dois justifier. Très bien. عندنا لو دامبينغ. لو دامبينغ حتى هو سي اون استراتيجي كيديروها الشركات الكبار على اساس انهم كيبيعوا المنتوج بقلب شحال كيتقام في التراب الوطني. كاينين شي شركات اللي عندهم لي مويان كيشدوا المنتوجات ديالهم باش يقدروا يدخلوا للمارشي ويديروا اون استراتيجي اوفونسيف وياخذوا لا بلو غروند بار دو مارشي كيبيعوا المنتوج ديالهم بواحد الثمن اللي قل من التراب شحال كيتقام على الشركات المغربيه هنايا وكيديروا لهم واحد المنافسه اللي صعيب على الشركات انهم يقاوموهم. وهذا الشيء راه ما مزيانش خصو يدار لان ما كيدخلش في اطار ديال المنافسه الشريفه. Très bien. Alors à ce niveau-là, par quoi on doit conclure cette partie? Les avantages et les inconvénients le protectionnisme. Alors les avantages et les inconvénients sont très nombreux. Alors ملي ما كنبقاوش نديروا les importations حنا تنحاولوا نعاونوا الانتاج الوطني. Ça va renforcer un peu la production nationale. Mais le problème l'avantage d'abord c'est que بيسكو حنا ما تنبقاوش خدامين مع البلدان الاجنبيه ما كنبقاوش نجيبوا من السلعه من عندهم يعني ما كتبقاش عندنا واحد الرابطه على المستوى الاقتصادي ما كنبقاوش معولين عليهم كنوليو حنايا معولين على راسنا معولين على الانتاج الوطني ديالنا. ça va limiter la dépendance vis-à-vis les entreprises qui sont étrangères ou plutôt les pays qui sont étrangers. وحاجه اخرى اللي هي مهمه ان الدوفيز ما كيبقاش يخرج بيسكو حنا تنقليو من لي زامبورطاسيون بيتيتر كو كنقصوا من لي زامبورطاسيون وكنحافظوا على المخزون ديالنا ديال الدوفيز. Donc l'inconvénient ici, alors ce que vous devez comprendre que qui dit importation dit droit de douane. حيت الديوانه ما كتبقاش لي روسيت ديال الديوانه ما كيبقاوش طالعين الا حبسنا لي زامبورطاسيون وهذا الشيء يقدر يدير لنا واحد العائق في لا بوليتيك بيدجيتير ديالنا ديال المغرب. دونك وحاجه اخرى خصنا نعرفوا الا ما كانش المنافسه الخارجيه اوتوماتيكمون الاسعار كيكونوا غاليين داخل التراب الوطني. Et vous avez pas mal de choses que vous pouvez dire à travers votre logique. Très bien. Maintenant, سالينا le protectionnisme. D'abord, c'est une ouverture à le libre-échange. Et le libre-échange, c'est la chose la plus importante que vous devez comprendre que actuellement, يعني العالم كامل كيعتمد على
التجاره الحره ما بين البلدان، وإلا ما كانتش حره ولكن كنحاولوا نديروا واحد التفعيلات اللي كديرها الدوله باش او موان دير شراكات باش تنقص شويه من لي دروا الدوان. اي سا اونتر دون لو كادر ديال العولمه سكون ابل جو بونس بالعربي سي العولمه سي لا موندياليزاسيون. دونك هنا اون فا اكسبليكي مانتينون سكون اونتون بار ليبر ايشانج، وغادي نمشيو لي دو تيوري اللي عندنا. La théorie d'Adam Smith et la théorie de David Ricardo en ce qui concerne l'avantage absolu et l'avantage comparatif, ce qu'on appelle encore l'avantage relatif. Donc je vais vous donner 3 minutes, le temps pour se préparer, et on lance la partie qui est relative au libre-échange. Merci. Bien sûr, il est enregistré, même au niveau de la chaîne d'Eli sur YouTube, il est disponible. Très bien, on continue. Alors maintenant, on va passer au libre-échange. C'est quoi le libre-échange? Le libre-échange, c'est tout simplement le fait de lever les barrières tarifaires et non tarifaires afin d'assurer une libre circulation des biens et les services. C'est-à-dire, on a juste des bulletins A ou B, يعني جميع العراقيل اللي غيقدروا يكونوا عندنا les obstacles tarifaires et non tarifaires اللي كيحاولوا ينقصوا لنا من لي زامبورطاسيون غادي نحيدوهم باش تولي عندنا واحد التجاره حره، c'est-à-dire une libre circulation des biens et les services. Alors on va lever les barrières tarifaires et non tarifaires. خصنا نحيدوا les droits de douane وخصنا نحيدوا les subventions à l'exportation ونحيدوا toutes les restrictions que nous avons expliquées tout à l'heure. وغتولي عندنا واحد la libre circulation des biens et les services. Très bien. شكون هما المؤيدين ديال هذا الفكر الاقتصادي اللي مبني على l'ouverture de l'économie الانفتاح على الاقتصاد العالمي؟ Premièrement, nous avons Adam Smith. هنا الالتفات شويه في التاريخ ديك الفكر الاقتصادي، يعني ادم سميث كان ما بين الناس اللي داروا واحد النظره اللي هي كريتيك بالنسبه للميركانتيليست، لان في القرن 16 النظام الميركانتيلي كان مبني على اساس ان لو فات اننا نعمروا المخزون ديال البلاد ديالنا بالماكسيموم ديال الذهب. الو هذه واحد العمليه حسابيه فيها واحد رابح وفيها واحد خاسر. الا جيت انا خديت لك الذهب ديالك كامل اللي عندك راه غنعمر المخزون ديالي وغادي نقص من المخزون ديالك. هنا هذا النظام بالنسبه لادم سميث واحد النظام اللي هو فاشل. علاش؟ لان ماشي عادل، وملي كنقول لك ما كاينش عادل يعني واحد كيربح واحد كيخسر. ا سو نيفو لا il a essayé un peu de développer un peu les idées ديالو. قال لك لا كاين واحد النظام حدا اخر غادي نديروه اللي غادي يخليك انت رابح وانا رابح. وهنايا غيبا اكسبليكي هذا الفينومين par l'avantage absolu. C'est quoi l'avantage absolu? Alors c'est ce que je vais essayer de vous expliquer maintenant. Alors ركزوا معايا. Alors ملي تندوي على l'avantage absolu de Adam Smith, on va supposer que nous avons deux pays. Alors nous avons le produit A et le produit B. Nous avons par exemple le Maroc et nous avons par exemple la France. D'accord? Ça c'est les pays. Et on considère que حيت مزيان تكون عندكم معلومات بارابور الفكر الاقتصادي، لان ادم سميث فاش كان كيدير الاناليز ديالو كان كيعتبر بان لو كو دو برودكسيون يعني بشحال غيتقام الانتاج هو مبني على الاكثر على لي زور ديال لا مان دوفر. يعني كل ما كان لي زور دو لا مان دوفر اللي هما كبار داخل البروسيسوس ديال الانتاج كل ما البرودوي غيستغرق ليه مده كبيره باش ننتجو، يعني اليد العامله كل ما كانت لا فالور ديالو طالعه. دونك هنا داكشي علاش حاول الفكره ديالو تكون مبنيه على لي كو دو برودكسيون كي سون ليي على مان دوفر. كل ما انايا خدمت بزاف في واحد المنتوج كل ما كتعتبر المنتوج عنده واحد القيمه طالعه. دونك غادي نعتبروا بان باش ننتجوا المنتوج المغرب غادي يستغرق باغ اكزومبل 3 السوايع، وغادي نقولوا فرنسا الا بغات تصايب المنتوج غيتقام عليها في 4 ديال السوايع. المغرب الا بغى يصايب المنتوج ب غيتقام عليه في 5 ديال السوايع.
وفرنسا اللي بغات تصيب المنتوج ب غيتقام عليها في جوج ديال السوايع. اش غادي نلاحظوا هنا؟ غادي نلاحظوا بان الانتاج ديال لو برودوي ا بالنسبه للمغرب غيتقام عليه في واحد لو نومبر دور اللي هو قل من فرنسا، ولكن المنتوج بي غادي يتقام على المغرب في 5 السوايع الا بغينا ننتجوه، مي فرنسا غيتقام عليها غير في 2 السوايع. الوغ ا سو نيفو لا غادي نقولوا بان المغرب خاصو يدير لا سبيسياليزاسيون، خاصو يتخصص في الانتاج ديال لو برودوي ا parce qu'il dispose un avantage absolu, c'est-à-dire que les heures de la main-d'œuvre sont largement inférieures à celui de la France اللي كيتقام عليها في 4 ديال السوايع. Et on dit encore ici qu'en France dispose d'un avantage absolu par rapport à la production ديال B. Alors là, la France doit se spécialiser dans le produit B et le Maroc doit se spécialiser dans le produit A. وهنايا كيتسمى un avantage absolu. علاش هنايا جوج ديال البلدان غادي يربحوا؟ الى المغرب تخصات في الانتاج ديال لو برودوي ا elle dispose un avantage، وحتى فرنسا مزيان ليها انها ما تنتجش لو برودوي ا لان غيتقام عليها غلا الى خداتو من عند المغرب. دونك هنايا بجوجنا غادي نربحوا، المغرب غادي يربح لانه غادي اكسبورتي، وفرنسا غادي تربح لانها غتشري واحد المنتوج اللي غيتقام عليها موان شير. Alors la théorie de Adam Smith de l'avantage absolu, c'est que chaque pays خاصو يدير لا سبيسياليزاسيون ديالو في لا برودكسيون دو برودوي اللي غيتقام عليه في لو مينيموم ديال لي زور par rapport aux autres pays. Autrement dit, c'est le minimum de coûts par rapport aux autres pays, ce qu'on appelle le principe de la spécialisation. La spécialisation internationale. Donc ça, c'est la théorie d'Adam Smith. Alors on continue. Monsieur, la théorie d'Adam, de maintenant de David Ricardo. Alors, بالنسبة la théorie de David Ricardo, ça c'est Adam Smith. Alors, c'est le principe de la spécialisation internationale. Là, on va traiter David Ricardo. C'est l'avantage comparatif. Ou là, encore relatif. Alors, pour David Ricardo, خدا le travail de Adam Smith وحاول يديفلوبيه. بان ليه ما غيكونش العدل الا خلينا الانتاج كيوقف غير على الحد المستوى ديال لي زور دو لا مان دوف، سيتادير اللي غيتقام عليه الخاص. لان حاليا ملي كندوي على لا ديفيزيون انترناسيونال دو ترافاي تلاحظوا بان كل بلاد يمكن اللي يكون عندها ان افونتاج اللي هو من غير لي زور ديال لا مان دوف، سيتادير يكون كيتقام عليها غالي ولكن عندها واحد الجوده اللي هي عاليه بزاف. لان الظروف فين كنتجو داك المنتوج هو واحد الظروف ما كايناش في بلاد اخرى. كاين في المغرب ملي كندوي باغ اكزومبل على الزيت ديال الاركان، ملي تندوي باغ اكزومبل على لا مان دوفر لابوندونس في لاشين عندها لابوندونس دو لا مان دوفر، سيتادير اون مان دوفر كي كاليفي واللي كتقام رخاص. الوغ هنايا بالنسبه لدافيد ريكاردو il faut mesurer plutôt, il faut comparer plusieurs avantages en même temps. ما نشوفوش عاد l'avantage qui est lié au coût de production. Il y a 3 types d'avantages اللي خصنا نديرو عليهم la comparaison. Alors le premier avantage plutôt c'est le facteur technique. يعني على المستوى التقنيات في الانتاج ملي كندوي على تو سكي اندستريال لامان عندها لا تكنيسيتي اللي كتقدر تخلي تحط لك ان برودوي اللي ما تقدرش تلقى بحالو في العالم كامل بارابور لا بيرفورمانس تكنيك. الوغ نقدروا نشوفوا الكوتي ديال لو فاكتور تكنيك. عندنا لو فاكتور فينانسي بلوتو فاكتور ماكسيس هيومان، العامل البشري بحال فلاشين عندها ان افونتاج في لو فاكتور هيومان. عندنا انكور لو فاكتور ناتوريل بحال في المغرب عنده ان فاكتور ناتوريل بارابور الفوسفات لان حنا داكشي عندنا في الموارد الطبيعيه ديالنا. الوغ سي نورمال ان المغرب يدير لا سبيسياليزاسيون في الفوسفات. دونك il faut comparer entre les 3 facteurs et là où nous avons plus d'avantages, c'est là où on va se spécialiser. Alors c'est pour cela qu'on parle d'une division internationale de travail en termes
des avantages relatifs. Le Maghreb a un avantage qui est relatif, le facteur naturel en ce qui concerne la production de phosphate. Donc, ces deux théories, nous avons fait l'examen. Pourquoi? Parce que tout simplement, il y a des questions directes, soit vraies ou faux, soit des questions par rapport aux documents. Qui veulent par exemple déduire une théorie des livres-échanges dans le document numéro 8. On sait que les gens au Maghreb qui spécialisent dans le phosphate, on va la théorie de David Ricardo. Pourquoi? Parce que nous disposons d'un facteur naturel. Les avantages et les inconvénients des libres-échanges, et on va arrêter ici. Et par la suite, Inch'Allah, comme un autre live, les indicateurs du commerce, les indicateurs du commerce international, on va voir par la suite, on fait le solde commercial, on fait le taux de couverture, le taux de pénétration, le terme d'échange réel, l'effort à l'exportation et ainsi de suite. Alors, allons parce que je fais des hisabat, on va dire que je dois calculatrice parce que je suis très bien. Donc, quels sont les avantages et les inconvénients par rapport au libre-échange? Alors, l'avantage du libre-échange, c'est que le consommateur va disposer des choix qui sont multiples dans le pays d'Yalo. Par exemple, les grandes surfaces qui donnent les produits, les prix qui sont différents, des prix qui sont adaptés à chaque segment, c'est-à-dire à chaque catégorie de clients, à chaque type de client. Par exemple, produit d'achat de dirham, donc il y a un choix qui est diversifié, qui fait le consommateur satisfait les besoins d'Yalo. Alors, quand on parle des relations de libre-échange entre les pays, ça développe un peu cette relation de fraternité اللي كتكون ما بين البلدان وكيجيو من وراها واحد العلاقات سياسيه اخرى من غير العلاقات الاقتصاديه. Parmi les avantages encore, كتخلي المنتوجات المغربيه يطلعوا من المستوى ديال الجوده ديالهم, c'est-à-dire que ça va pousser les entreprises marocaines à augmenter leur compétitivité. Et ainsi de suite. Alors ça permettra encore l'intégration de nouvelles entreprises اللي غادي يخليهم يخلقوا لنا واحد فرص عمل جديده داخل المجال الاقتصادي ديالنا وغيساهموا مباشره في البي بي ديالنا. Et quand on parle de l'implantation de filières, اما اللي درنا les importations راه كياكلوا من le PIB. حنا عارفين هادشي ديجا قريناه في les agrégats de la comptabilité nationale. Donc en ce qui concerne les inconvénients, يقدروا الشركات المغربيه ما يقدروش يواجهوا المنافسه الخارجيه ويقدروا يسدوا, وهذا كيشكل عائق بالنسبه للتيسو ايكونوميك اللي هو ماروكان. Alors il y a plusieurs inconvénients qu'on peut citer, mais en grosso modo le plus important c'est de savoir deux avantages, deux inconvénients, ça c'est un minimum, et de comprendre les deux théories qui sont relatives au libre-échange. Et nous avons encore la définition du libre-échange qui compte c'est la partie théorique اللي عندكم في le cours des échanges extérieurs. On تلاقوا في حلقه اخرى ان شاء الله باش نخدم معكم les indicateurs du commerce que vous devez assimiler parce que هنا غتربحوا فيهم القطاعات. C'est très facile. Le prochain live غادي نقول لكم جبدوا لي كالكولاتريس ونعطيكم des exercices غادي نخدموهم ensemble. ميرسي à vous, كان معكم امين نصر الله. وما تنسوش بارطاجيو هادشي ما بين صحابكم الى عجبكم. Et surtout كنقول لكم protégez-vous من هاد لا بيريود وبقاو في داركم وما تخرجوش. Merci.